চলে দুশ্চিন্তা। প্রজাতন্ত্র বারোটা বাজ গুন্ডারাজ, দিকে দিকে খুন সন্ত্রাসকারী বিজেপি একটি দলে। বিজেপি একটি দলে। O, phaibaidi, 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 phaidi, chwng mwsalaina. Nini kwplai wngmani salo, nini kwplai wngmani salo, nini kwplai wngmani salo. Kwbangma arirok bugrano kebengkha, kwbangma bororok bugrano sejakha, kwbangma netarok bugrano hamya salaikha. Kwbangma arirok bugrano kebengkha, kwbangma bororok bugrano sejakha, kwbangma netarok bugrano. Khakchangha saja kaham aini media takhukrokno, aini mung khe Binonto Reang, ang 49 Chamunu YTF ni block spokesperson. Tini o chwngno je ro Manikpuro tini ekta bazar rally, tini ro market day, tini ma khelaimo khe samne je 2023 je chini election, bo election kintu dirgo 70-75 bosor je election wngsa phaya, aboni slai onek alada election. Bo election chini existence ni election, bo election chini survival ni election, bo election o no chwng last fight chini Tiprasa rok kongthai bara rok khe nainai, chini Tiprasa kongthai bara rok no chwng Greater Tipraland je chini dabi, abo de chwng twibiri phainaima bono last fight chwng khe rinai, ang chwng somosto Tiprasa plus nini bo Tipra hani jara bonchito Bangali somaj, jara Hindustani, jara cha bagan, somosto bonchito ongso chini jati, somprodaini jati rok tini o ek wngya chini Tipra Mothani sakao romya, Tipra Mothani yak romya tini 2023 ni election je chwng abo lorai kheni thang tongo. Jeta chwng miya phano wngkha tin charta je VC, abo je block ni nini abo general area ni khuiye nini ST area o rwi hamo hinkhe tre keha kok samchu, tini ai khe no ang India Today ni keha news report naiha je prai mota moti 4700 crore moto nini MGNREGA, MGNREGA ni je budget tongo abo kintu tao jora pho brao je ripaiya kho, hinkhe mpho rinai ani sung chumo khe BJP rokno mpho se central government ta chini bo March ni 31, 30 tarik phai thangkhe bo 2022 ni financial year pai thani ha, 2023 ni se surung ha, hinkhe abo rang hoito ba tei waha nini central government o pherao ye thangphinai tei waha abo rang no yoma khe phinai hoito ba abo rang no noi soi khe ye brao bo samne Bidhan Sabha election o election lorai ni man kajo bebohar khenai abo ni mano chini joto takhum khorok no ang protek ani je video rok ani je kok chaimung rok no ang bar bar no sao ani takhu mukhu jara sikkito somaj ni chini yang jubok rok biskango phailai jadi. Bono somoi jati nono nangthakmo somoi. Tmaumi hinkhe protek 5 bosoro keha election wngo. Bo 5 bosoro jodi tao je 2023 o je election wngni thang tongmo, boro pho jodi se chwng kau baha wngya tre waha jodi BJP no pairi rikhe, tre bo BJP sorkar no swlai nima tre 5 bosor wngthanai, bo 5 bosor chini ostitto pura rokha khemai wngthanai, pura chwng kongthai baralo pura kma thanai. Jar phole aini request bo somaj ni joto sikkito bekti rokno, joto aini hogra jagra, joto bura burchok hogra jagra, joto somaj ni borok no phaidi, durniti ni birudde, dusprochar ni birudde, shanti sompriti nostokari, broi ni rape, murder, bodoi mani birudhi ni no joto phailaidi, joto ek loge khe lorai khenai, aswk kok sana ang kok rok pairiha, bubagra ayuk lotho, Greater Tipraland chwng daiphru daiphru no maitho, joto no khakchangha hambai. Hambai media person no. Chwng tini Manikpur bazar kaisa rally, obo rally pore pothosoba. Tamoni bai chwng ma khlaikha, 23 o chwng Bidhan Sabha obossoi phainai, oboni boni jonogono prochar ma khlaio, je 23 o chwng phainai, je phaiya tongnai, bobo joto phainani bagwi 23 o chwng Tripura Motha Sarkar gothon khlainai, oboni bai chwng tini kaisa rally ebong pothosoba khlailai. Bwskang 2023 o chini je Tipra Motha party ekta sorkar bai de nwng Ekta sorkar bai phaiya, kintu ekok bhabe je sorkar, je party 20ta seat dokhol khlainai, o 20ta seat no bad khlaiwi kuno party, kuno dol sorkar gothon khlai manglak, chwng mane asa khlaio. Mone koro BJP hoito 15ta manai, CPM manai 10ta, Congress manai pasta, obtwi khlai babo kuno bhabe ekok bhabe sorkar gothon khlai maya, Tipra Motha sorkar dorkar nangnai. Aiphuru chwng tabuk chwng ekok bhabe lorai khlainai, aiphuru chwng chwngno jodi ba proyojon khlai khlai, chwngno ma rinai sorkar khlainani bagwi. Oboni bagwi chwng tabuk saichung ekakito bari chwng lorai khlai tongo. Je seat o 20ta seat, hingke o 20ta seat o 20 kam manani sombhabona tongo. 20ta to obossoi manai, 20ta ya, arbo 15ta chwng manai, obtwi khe chwng ta prarthi bo thik khlai tongo, jekhane jekhane chini songkha tongo, o jaga bo chwng khlai, obtwi khlai chwng 35ta seat chwng nomination rwnai, 35ta seat o, 35ta seat no chwng dokhol khlainai, obtwi khe chwng ta sara mai tongo. Hingke bwskango je khnamani social media Maharaja je Narendra Modi bai Amit Shah bai no ingo BJP bai alliance wngkha social media. Obo jito kaumisa, BJP rok nise kaumisa sago, no miya poriskar wngkha, Pradyut Kishore Manikya, miya bo Facebook live o saka je ang osusto, bini kidney osusto, o kidney osusto Bombay bo chikitsa khlai tongo, kuno Amit Shah bai ya, kuno Narendra Modi bo kuno kok salaiya, bo kuno dol no khawai kuno kam khlai glak, jodi khlainai obtwi khe joto dol no twi no bo kam khlainai. Chwng asa khlai.